Pengumuman keterima yang berbahagia dan bersih kami ucapkan hubungan bersama-sama dengan kita pada petang ini. Mana bang? Itu bang, dari situ, bukan orang Mengawan gitu. Mana? Dari situ. Apa? Siapa tuh? Kepada semua yang menghadiri, sebentar lagi kita akan bermula dijemput untuk memenuhi ruang kerusi yang kosong di hadapan. Itu kalau sama penelitian belajar bukan orang. Dijemput yang menghadiri, yang hadir pada petang ini jemput duduk. Hadir sampai itu di dalam jemput selera. Saudara Hasan diminta duduk. Kepada anak-anak perantau Membakun, silakan mengambil tempat anda. Sebentar lagi kita akan bermula. Sudah penuhkan kerusi di hadapan yang kosong. Oh, Live kan? Live. Aku lihat. Dato' Bani.
dihormati yang berbahagia, Bukan bakut nih kan? Hah? Bukan Dari bakut uang ya? bakut. Nanti Bakut nih. manis lagi. Boleh duduk sih, Rob. Iya, duduk ya. Assalamualaikum dan selamat petang. Yang berhormat Berdiri. Senyum dulu, Pak. Tanda kenangan. Assalamualaikum dan selamat petang.
yang berhormat Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiee bin Haji Abdal, Presiden Parti Warisan Malaysia, yang berhormat YB Dr. Daud bin Haji Yusof, calon nombor 2 P176 Himanis. Seterusnya Div terhormat VVIP, tuan-tuan, puan-puan dan hadirin sekalian, selamat datang ke program Merentas Laut Cina Selatan bersama YB Dr. Daud bin Yusof menyantuni pengundi P176 Himanis di wilayah Persekutuan Labuan. Terlebih dahulu, saya mewakili penganjur mengucapkan ribuan terima kasih kerana sudi hadir dan bersama dalam program pada petang ini. Lagi tidak melengahkan masa, diminta semua hadirin berdiri bersama-sama menyanyikan lagu Negaraku Wilayah Persekutuan dan lagu Parti Warisan. Dipersilakan.
boleh untuk duduk. Bagi memberkati majlis kita pada petang ini, dijemput Ustaz Ali Rahman bin Haji Yusuf untuk membacakan doa. Tanpa melengah masa lagi dijemput. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbil Alamin, Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya'udhu lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. من يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkatilah program kami pada petang ini, yaitu program Meretas Laut Cina Selatan bersama calon parti warisan P176 Kimanis di wilayah Persekutuan Labuan. Ya Allah, berikanlah kesehatan, kekuatan kepada Tuan Presiden kami, calon kami, juga semua yang hadir pada petang ini. Ya Allah, jadikanlah perjumpaan kami pada petang ini sebagai satu perhimpunan yang dirahmati, dan perpisahan kami selepas ini perpisahan yang terpelihara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. Terima kasih atas bacaan doa sebentar tadi. Untuk tidak melengahkan masa, kita jemput Encik Jaludin Pangeran Osman untuk menyampaikan minta maaf, tanpa menaikkan masa, kita jemput Presiden Parti Warisan Malaysia Datuk Seri Panglima Muhammad Syafie bin Haji Abdal untuk menyampaikan ucapannya. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih banyak. Terima kasih Dr. Daud yang disetujui, Dr. Osman, tuan rumah, semua yang hadir pada hari ini. Saya tidak sangka bahawa saya akan berada dengan Menteri Bagus di Labuan. Alhamdulillah, saya dimaklumkan oleh Dr. Osman ada pertemuan dengan orang Bagus di Labuan. Jadi saya beritahu saya singkat sekejap sebelum saya ada acara selepas ini. Dan ini penting untuk kita peringatkan supaya orang-orang Bagus yang berada di Labuan jangan lupa tentang peranan, jangan lupa tentang tanggungjawab. Apa yang perlu kita lakukan, pastikan suara bukan hanya suara Kimanis itu, orang Kimanis, orang Membagus ini nampak di Labuan, tapi kita mau supaya suaranya didengar di Parlimen. Jadi saya yakin Dr. Daud sebagai seorang ahli politik yang sudah pun diuji dengan berbagai perjalanan liku-liku kehidupan, cabaran, rintangan, godaan, orangnya ini walaupun badannya kecil tahan jiwanya.
digoda dengan pangkat, digoda dengan harta, tapi tidak langsung terikat dan terpikat. Apa yang penting kepada kita, pastikan yang daya parlimen bukan hanya di seluruh negara, bahkan juga di Mempakut ini, bahkan juga di Kimanis, dapat kita buat satu sejarah, yaitu calon warisan Dr. Daud boleh menang dengan gaya. Kita mau menang bukan hanya menang dengan majoritinya yang sedikit, tapi kita mau menang dengan majoritinya yang kuat. Karena itu satu mandat yang kita perlu tunjukkan, paparkan di negara kita. Orang Mempakut ini, orang Kimanis ini kental jiwanya. Ya, sokongan dia, suara dia tentang keperluan di Sabah ini dapat kita tingkatkan. Saya sudah ke Kimanis, saya sudah ke Mempakut, saya sudah ke Bengawan. Kita jauh ketinggalan, kita jauh begitu jauh. Banyak rakyat kita yang masih merantau, bukan hanya ke Labuan, sampai ke Australia, sampai ke New Zealand. Apa kerja orang? Memumut apple, memumut orange. Ada yang masyarakat kita bekerja di Thailand. Kemana mau dibawa ini? Oleh pimpinan-pimpinan. Penting bagi kita pastikan ada 7 negara dalam pilihan raya ke-15 ini perjalanannya baik. Saya sudah tahu di situ ada calon Barisan Nasional. Berbagai lontaran janji-janji yang mereka katakan. Kalau undi BN, kalau undi Bersatu, kalau undi JRS, Sabah akan membangun. Membangun. Aku pergi Sungai Padas Damit. Sungainya, padasnya Damit. Nauzubillah. Bila saya limpas, balai polis nak berpapan. 60 tahun balai polis di Sungai Padas Damit papan lagi. Kenapa? Ada special branch ini, dengar, sampaikan sama Bukit Aman. Saya salah seorang pemimpin negara Malaysia yang perlu kita suarakan. Jangan gentar bila kita menyuarakan tentang hak rakyat, keperluan rakyat. Yang di Kimanis ini semuanya kliniknya desa. Klinik desa ini kalau beranak, lepas anak keluar balik rumah, tidak boleh tidur. Pasal apa? Katilnya satu. Tahu orang Brunei bilang bergerak, kita banyak kali balik ke rumah. Diujar ke mana mau diujar? Katilnya satu saja. Tidak cukup. Jadi bila kita mau bersuara, bila kita mau bangkit, musim inilah. Jangan kita hanya pandai bersuara di bawah sana. Kami ini tidak punya kerja, kami ini tidak punya hospital, kami ini tidak punya peluang. Sudah ada peluang, pastikan perubahan kita lakukan di Kimanis. InsyaAllah. Ya, kalau jumlahnya cukup, saya sudah ke Kimanis, saya sudah ke Sepisang. Pagi tadi ke Libo di Kota Kinabalu. Hari ini di Labuan. Besok saya lari pergi Pandan, jam 5 pagi terbang balik ke Kudat. Ya. Naik apa? Bukan naik private jet. Mas Wing saya naik. Besok naik mas apa lagi? Asia. Bukan senang. Tapi kita tahu beginilah cabaran kita dalam perjuangan, pastikan yang akhirnya kita dapat mencapai kejayaan. Jadi si Daud ini orangnya baik. Sudah berapa penggal jadi adun. Ya, dan nanti jadi Perdana Menteri. Orangnya baik. Mau dibangunnya. Bila saya ke sana, Datuk Seri di bawahnya, saya ke kampung-kampung. Kalau dipanjangkan usia pemerintahan, kita mau supaya tanam padi, buat kilang, berbagai-bagai yang rencananya. Tapi tidak dipendekkan. Lompat sana, lompat sini, hilang kuasa. Ya, yang melompat itu IPR, yang melompat itu UMNO, bukan UMNO. Yang melompat ini DAP, 3 adun. Kalau tidak
kita masih perintah. Ya, jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya ingat kata panjang pada saya ada acara lagi. Takut nanti ramai yang menunggu, nanti dorong kita tunggu. Aku takut tidak dapat. Tapi di sini saya yakin kalau melihat wajah-wajah yang datang dari jauh, saya doakan mudah-mudahan selamatnya. Jaga kesehatan, jaga keluarga yang ada, jauh merantau, dan kasih sayang jangan dilupakan. Ya, kita mau membela satu negara Malaysia. Kita mau mempertahankan hak kita di Sabah. Hak orang Sabah kita pertahankan. Ya, tidak salah. Jangan berusaha, jangan takut mempertahankan hak kita di bumi. Bukan kita tidak sayang Malaysia, tapi kemana hak kita itu? Ya, Labuan di masa saya pegawai kerajaan tahun 80-an ada shipbuilding, ada Plaza Plywood. Saya lembaga pengarah Labuan Plywood. Sekarang ini hilang Labuan, hilang kapal, minyaknya pun tidak ada. Tapi dia buat apa yang jadi? Di Pengerang, di Johor hilang proses minyak bilion harganya. Kenapa tak buat di Labuan? Kapal boleh lalu di sini, kapal lalu di sana. Kalau kita buat di sini, kapal tidak akan lalu ke Singapura. Pasal sini dekat dengan Jepun, dekat dengan China. Kenapa membuat di sana? Itu yang kita paham. Terpaksa orang-orang peluang pekerjaan. So, umpama ada anak Sabah, di mana mau cari kerja? Di mana mau cari nafkah mereka? Telefon saya sudah hari-hari berkata, Datuk Sri, kami boleh mengundi ini. Ya, boleh. Kenapa tak boleh mengundi? Kamu nak mengundi? Kami ini di Shah Alam ini. Tapi kami ini bukan 100 orang, beribu orang mau balik ke Sabah, mau mengundi, tolong barisan. Alhamdulillah tidak ada kapal terbang itu. Bayangkan kesian mencari nafkah hidup mereka, tapi niat mereka cukup mulia untuk bagi sokongan kepada kita. Saya kata kalau boleh doakan, ya, kalau kita tidak mampu bawa orang balik begitu ramai, tapi saya yakin di Labuan ini tidak jauh ke bagus itu. Tolonglah, ya, kalau tidak keberatan, ya, tolong. Yang ada ini yang berkurang-kurangnya orang Sabah. Yang minta tolong ini orang Sabah. Yang ada Brunei ini. Jadi kita bukan pada lokat, minta tolong supaya unilah parti tempatan di Sabah ini. Cukup sudah saya dengan Barisan Nasional 20 tahun lebih, hampir 30 tahun. Cukup sudah saya dengan Pakatan Harapan 6 tahun. Mahathir, Anwar, Mahyudin, si Najib, si Zahid, kerjasama semua. Kemana mau dibawa negara ini? Utang sampai 1 triliun. Saya jadi ketua menteri, Eskom tidak ada duit mau beli minyak. Tidak ada duit mau beli minyak untuk buat petrol di Sempurna di Langkatu. Bayangkan keselamatan negara kita, duit minyak pun buat petrol pun tidak ada. Kemana duitnya? Hilang kapalnya, hilang duitnya. Keselamatan negara tidak menjadi keutamaan. Sampai kapal hilang, duit hilang, minyak pun tidak ada. Untuk beli bom yang sudah ada bom, tapi minyak tidak boleh dijaga. Kemana pertimbangan pimpinan-pimpinan dari Barisan Nasional, Pakatan Nasional, Pakatan Harapan, semuanya sudah dirasa pemerintahan mereka ini di Malaysia. Sudah tak rasa oleh rakyat Malaysia, umat yang berjuta ini. Dari Barisan Nasional di baris-baris kau minta sedekah. Sedekah apa yang dibaris? Dalam hujan, dalam panas, beri. Kan? Di baris kau. Lepas kau di baris, diikat kau. Diikat di leher, diikat di kaki. Perikatan Nasional. Sudah baris, sudah diikat. Lepas itu diikat lagi kakimu, dibisiknya di telingamu. Ada harapan. Pasal apa harapannya? Anwar bakal Perdana Menteri. Anwar yang kita jatuh kerajaan Pakatan Harapan. Gaduh dengan si Mahathir. Daripada UMNO gaduh dengan Mahathir, mau jadi Perdana Menteri. Gila.
penyakit itu dibawa lagi dalam Pakatan Harapan. Gaduh dengan Mahathir dalam Pakatan Harapan. Sanggup Anwar tumbangkan istri dia, timbangan Perdana Menteri, sanggup dia tumbangkan kerajaan Pakatan Harapan. Kita ada 123 kursi parlimen, perintah negara Malaysia. Hilang menteri-menteri. Tempiasnya sampai ke Sabah, hilang dua kita kerajaan warisan. Orang ini yang kita ngomong, sedang istrinya pun ditumbangkannya, apalagi kamu di membantu ini. Dah, Allah kuasa. Takkan tidak hisap dan sedar. Jangan dengar sana sialan itu. Ya. Barisan Nasional, saya lagi lama daripada orang itu. Dalam UMNO, saya bersuara dalam UMNO, kritisasi dalam UMNO, lawan dengan si Najib, di penjara saya. Orang tidak melawan, mencium tangannya. Sama lah sama si Haji. Ya, jadi jangan lupa, saya tidak boleh cakap panjang, saya minta keredaan. Saya tidak memaksa, ini bukan sistem. Saya orangnya beramal. Minta keredaan, tolonglah. Orangnya baik, orangnya... Bayangkan, cincinnya pun tidak ada, jamnya pun tidak ada, bajunya bukan kot, tidak bernetai. Sudah berpuluh tahun jadi YB, tapi masuk ke kampung, saya di Mempakut, di Bengawan, saya cek Datuk Sri bagus bawa YB kami di Bengawan ini. Dan kenapa? Tidak boleh bagus betul ya, cuma kasihan dia. Kenapa? Kasihan, tidak berduit bawa YB kami. Ya? Jangan ukur dia oleh kena duitnya. Dia sanggup belanja duitnya tiap-tiap bulan untuk orang-orang di Bengawan. Dan saya yakin besok dia ahli parlimen, dia akan bersuara dan dia akan bantu. Bukan hanya Bengawan, bantu juga kawasan Kimanis ini. InsyaAllah kalau kita ada kuasa, ini yang aneh ini. Pengalaman doktor ini, pertanian ini. Jangan kau cakap, kau undi dia. Jangan kau bimbang. Ya? Macam juga orang tuan rumah ini, si Rodsman. Adakah orang daripada Perlis yang bukan wilayah persekutuan jadi menteri wilayah? Besok kita perintah, Rodsman, kau di wilayah Labuan ini. Orang tidak lantik orang kita menteri, tidak ada kerajaan di Kuala Lumpur ini. Semua orang saja jadi menteri. Mustahil orang kita tidak boleh jadi menteri. Jadi saya tidak mau cakap pasal ini bukan pengundi Labuan, cuma pengundi Mempakut, Kimanis. Jangan lupa ya. Jangan, bukannya dipaksa kalau tidak keberatan. Sebagai seorang pemimpin negara Malaysia, datangnya dari Sabah, minta keredaan kamu semua. Pasal itu adalah berkat. Kalau ada keredaannya, insyaAllah. Kita jangan paksa. Jangan paksa orang undi, jangan paksa diri kita jadi YB. Kalau kita ada keredaan, insyaAllah. Itu berkatnya. Banyak dia punya kebaikan. Terima kasih banyak. Hadir pada hari ini, kamu supaya anak-anak ini datang dari jauh kesian. Kamu terpisah daripada keluarga di Mempakut, di Bengawan itu, di Kimanis. Boleh kena nafkah hidup, insyaAllah. Kalau kita perintah, kita banyak rancangan. Kita tidak ada rancangan. Ya, Jiki cakap tidak pandai kita mengurus. Dia tidak tahu saya urus. Saya tinggalkan duit sama dia 1 bilion lebih. Setiap belanjawan 11 duit kita. Bukan tidak ada duit. Dalam 1 tahun kerajaan bersama dulu saya bayar hutang 1 bilion. Kalau kerajaan ini tetap di warisan, saya bilang, macam mana hutang 1 bilion boleh dibayar? Bayangkan keadaan. Ya? Kita tidak boleh takdir. InsyaAllah dengan kerjasama semua pihak, pastikan calon kita boleh mendapat kejayaan. Minta maaf, terlalu dan kasar bahasa, bukan niatnya jahat untuk memperingatkan supaya naikkan tanggung jawab untuk masa depan anak-anak kita. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ucapannya Datuk Sri.
menurunkan keberangkatan Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiee bin Haji Abdal ke acara ke tempat lain. Majelis mengucapkan terima kasih kepada Presiden Partai Warisan. Mohon hadirin mau beri tepukan yang gemuruh kepada Presiden kita. Sebenarnya bukan program beliau untuk datang ke sini, tapi semangat yang mau jumpa orang-orang Membakut, orang-orang Bengawan yang ada di Labuan ini. Sebenarnya Presiden sudah datang ke Kimanis pada 10 hari bulan yang lepas, tapi beliau dengar ada lagi pengundi kita di sini, ya dia pun mau berjumpa. Jadi mari kita sama-sama bagi semangat, ha? Sabah, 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 undi, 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 calon nomor. Mike, ada orang sabotaj kita mungkin. Terusnya menjemput calon kita Dr. Daud. Minta maaf ya. Terusnya majelis menjemput. Kasih. Panggilan ini untuk menyampaikan sedikit. Selamat kerja. Majelis mempersilakan. Sudah. Calon nomor Dua. Terima kasih saudari dan saudara pengacara majelis. Yang berhormat Ada kursi sana. Dr. Daud Haji Yusuf, calon warisan di 176 Kimanis. Yang memuliakan tuan rumah, yang berhormat Dr. Rosman, Aku tadi naik turun balik. karena sudi Dokter aja lagi, Pak. memberikan kita ruang pada malam ini untuk pertemuan kita bagi menyempurnakan campaign kita untuk calon di 176 Kimanis. Tuan-tuan, puan-puan yang saya hormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat datang ke majelis program Orientasi Laut Cina Selatan bersama dengan yang berhormat Dr. Daud Haji Yusuf, calon di 176 Kimanis. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian, kita sebentar tadi telah pun mendengar amanat yang telah disampaikan oleh Presiden Partai Warisan Sabah, yaitu yang berhormat Datuk Seri Panglima Haji Syafiee Haji Abdal. Hadirin sekalian, kita telah pun tahu, semua orang tahu, kita akan menghadapi pilihan raya umum seluruh negara, dan tidak terkecuali Kimanis Parlemen B176 yang dari Partai Warisan. Calon kita adalah yang berhormat Dr. Daud Haji Yusuf. Beliau akan ditentang oleh 4 calon lain dari Barisan Nasional, yaitu UMNO, dari Parti KDM, Parti Pejuang, dan satu lagi Parti Pakatan Harapan. 4 calon ini bukan calon yang harus kita hadapi ini. Hanya semangat kita saja yang akan memenangkan Dr. Daud seperti calon Warisan Nasional, penyandangnya sekarang ini akan menentang Dr. Daud. Apa yang saya ingin tekankan kali ini saya percaya, kali ini jangan lagi kita undi Barisan Nasional, jangan lagi kita undi UMNO. Kenapa? Sebab kita semua ini sebenarnya pernah menjadi UMNO, pernah memberi mandat kepada UMNO untuk berkuasa di Sabah dan menarajui kerajaan Sabah selama hampir 30 tahun sampai sekarang.
Tapi apa yang mereka buat? Tidak ada pun. Ada juga, tapi tidak semata. Bukan DPR, bukan saya meniadakan apa yang dibuat. Tapi apa yang dibuat itu tidak sebanding dengan kemajuan di Kuala Lumpur. Kita lihat saja Labuan. Adakah Labuan ini sebanding dengan Pulau Langkawi di Semenanjung? Tidak. Adakah Labuan ini sebanding dengan negeri-negeri lain yang ada di Semenanjung? Walhal negeri Sabah ini kaya dengan sumber asli yaitu minyak, menyumbang kepada 65% kepada hasil negeri Sabah. Tapi kemana duit? Kemana duit? Duit itu diangkat ke Semenanjung untuk membela Putrajaya, untuk membela Langkawi, untuk membela Kasepang, dan membela Menara Petronas yang gah berdiri di sana. Tapi negeri kita terus mundur. Sepatutnya maju di Semenanjung, maju juga di Sabah. Dan kita bekerja sama. Saya bukan menentang Semenanjung, tapi ketakdiran yang mereka buat itu membuat kita menderita di Sabah. Kamu bayangkan kenapa? Jadi saya harap jangan lagi kita pilih UMNO ini, karena kita telah pernah memberi undi kepada mereka. Akibat undi itulah UMNO berkuasa di sana. Tapi jangan salahkan orang lain, salahkan diri kita, salahkan bapak-bapak kita yang telah mengundi UMNO. Tapi mereka waktu itu ikhlas mengundi UMNO dengan harapan UMNO akan membangunkan negeri Sabah ini dan termasuk Labuan. Tapi apa terjadi? Kita telah ditipu. Itu yang tidak adil. Jadi jangan lagi kita berikan undi itu kepada UMNO. Kalau kali ini kamu mengangkat UMNO, berarti